Azul, azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kunt ɣer srid-agi bedma n taggara n wass, qrib ad yadda ccix, ass-agi d ass wis n 15 n Remḍan, déjà, amek i s-qqaren, aggur, nnefṣ n waggur, atan iɛedda, win i t-yuẓamen axir, win ur t-yuẓamen ara, il assume, il assume, akken qqaren ɣur-neɣ, j'assume. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen bac ad d-awiɣ kra kan n kra, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef kra n temsal, imi llan wid imi d-newwi la revue de presse ass-akini, llan wid i d-yerran lwelha-nneɣ ɣer wayen d-wwin yeɣmisen nniḍen. Nekni newwi-d ladɣa Info Sport, Le Buteur, newwi-d, amek i s-qqaren, Compétition, newwi-d diɣenni, amek i s-qqaren, uɣmis-nni nniḍen, voilà, Info Sport, Le Buteur, Planète Sport. Newwi-d rebɛa yeɣmisen, nebɣa ad nwali iḍelli teḍra-d yiwet n temsalt di ccraɛ, donc, ineɣmasen rzan, neɣ kul yiwen iqelleb amek ara d-yawi ɣef temsalt amxaṣam i yettilin di la direction n la JSK. Donc, les supporters yebɣan ad ẓren, ttqelliben ad ẓren, llan wiyiḍ akken s-yenna winna, walaɣ kra i ɣ-id-ixedmen akka des commentaires ar daki ɣur-neɣ, u nesla-ten diɣenni anda nniḍen, d widak imahat i fi iɣenna, akken s-yenna Lunis Ayt Mangellat, ad t-id-iḍekker Rebbi s lxir, mačči d yiwet lḥaǧa i d-yenna di ṣṣwab-nni ameqqran, tinna anda s-yenna, ula d ifrax di lexla ad ten-nṣegged ma cennun. Pour faire taire kul ḥaǧa, llan kra deg uqerray-nsen, ilaq ad susmen leɛbad, ilaq ara ad xedmen lxedma-nsen, u ilaq ara d-inin ṛṛay-nsen. Ala, mačči akkagi. Donc, llan wid i ɣ-id-yennan, wid i d-yennan, yella-d un article di Liberté, ur t-ẓriɣ ara, ma tyi, ad d-hedreɣ fell-as. Di taggara, xeẓreɣ quand même, ufiɣ-t-id, ad wen-t-id-awiɣ, d acu i d-yenna ɣef l'affaire-akini iɛeddan iḍelli, surfet-iyi dqiqa, ad t-id-ssaliɣ, ad wen-t-id-xedmeɣ, c'est un petit article i d-yewwi le confrère-nneɣ signé MH, ad yili d Mohamed Ḥawcin, on le salue. Voilà, ha-t-a d acu i d-yewwi exactement, ad t-id-walim pour plus de précision, bla ma xedmeɣ-d fell-as tout un tralala. Donc, le procès, affaire opposition Mellal, le procès renvoyé au 10 mai. On pensait que les deux affaires de justice qui opposent l'actuelle direction de la JSK présidée par Chérif Mellal à d'autres actionnaires du club menées par Yazid Yarichène allaient connaître hier leur dénouement final, mais il n'en fut rien. Dans la première affaire, intentée en référé par Chérif Mellal contre ses adversaires, le juge chargé du dossier s'est déclaré incompétent. Par contre, dans la seconde affaire, qui devait être jugée dans le fond, le juge a renvoyé l'audience au 10 mai prochain. Voilà, d acu i d-yewwi weɣmis Liberté ass-akini. Pratiquement, c'est la même chose. D acu wiyiḍ, kul yiwen amek i interpréter la décision akini, xaṭer tinna en référé, ça concerne la réunion i d-yellan ass n 21 meɣres, anda i d-yuli le nouveau conseil d'administration, le nouveau conseil d'administration i d-xeyyren 11 les actionnaires sur 15. 11 les actionnaires sur 15 i d-ixeyyren ayakini. I lweqt ideg Crif Mellal, newwi-t-id ɛla ḥsab le buteur, waqila, neɣ ad d-uɣaleɣ ɣur-s dakini. Voilà. C'est le buteur i d-yennan belli, le buteur tamezwarut yenna-d: le tribunal de Tizi aurait rejeté le recours de la direction, akka t-id-yenna, c'est une interprétation, kul yiwen amek i t-yefhem. Ma d wayeḍ, un autre article, pratiquement ensemble i ten-id-uqmen, anda akka t-id-yewwi dakini, le buteur toujours, yenna-d: Mellal persiste et signe, l'assemblée que les actionnaires ont tenue est illégale et l'affaire sera traitée au niveau du pénal. U d acu dakini, ɛla ḥsab akken i d-nefhem, d ayen icudden ɣer wakal-nni i tesɛa la JSK, i s-id-yekka le CSA. Amek tura ara ḍrunt, ur neẓri ara takini. Nesla kan ass-akini di radio, mačči radio n Tizi Uzzu, surfet-iyi, radio n JSK, i d-ittilin tura mkul ass, tettili-d ɣef 5 d asawen. Nesla i l'animateur de la radio, donc, yenna-ak nekkni nxeddem normal, kul, il y a un service juridique qui s'occupe de tout, il y a kul ḥaǧa, yenna-ak nekkni ur nesmeḥsis ara akk i teqsiḍin akini. Voilà. Di lweqt ideg llan kra n les supporters, ssawlen-d, bdan ttawin-d kra n les détails, d nutni i d-yettawin les détails ɣef temsalt-akini, amek nutni i ten-id-ttawin, balak akken ten-id-nettawi ula d nekkni, imi ara nexdem la revue de presse, neɣ imi ara d-nawi asali, ma nemlal-d abɛaḍ, ad t-nesteqsi, u ad aɣ-id-iǧaweb. Donc, voilà. Nekkini tamezwarut, je tiens à préciser, akka, nnan-d Liberté, nnan-d aya, ur t-id-tenniḍ ara, atan wwiɣ-awen-t-id, il n'y a pas de problème. Di tama nniḍen, bɣiɣ ad d-rreɣ ɣef kra i d-ittruḥun di les réactions i d-xeddmen, il faut les prendre en considération. Llan kra am akken rran-aɣ nekkni nettekki deg ixṣimen, ur nettekki ara deg ixṣimen. Wallah ma ssneɣ-ten, wallah yiwen ma qerrbeɣ ɣur-sen di tama taxṣimt n Crif Mellal, neɣ diɣen i la direction n Crif Mellal, acḥal ayakini ur ttɛeddayeɣ ara ar dihin, ṭṭfen-iyi iɣeblan-iw nniḍen, d acu xeddmeɣ, ayen taki leqdic-agi, nniɣ-as imahat di lfayda n la JSK. Je ne cherche aucun intérêt, ur uḥwaǧeɣ ara, ulac wi fi ttqellibeɣ, ur uḥwaǧeɣ ad d-iqelleb wabɛaḍ fell-i. Ama d tama-ya, ama d tama-ya, ur ttqellibeɣ ara. Nekkini, amer d lebɣi, bɣiɣ ad ɛiwneɣ cwiya di temsalt la communication d les supporters, mais mi ara ttwaliɣ akka lketṛa deg-wen ad d-ruḥen, ad d-kecmen ɣer dakini, ad d-kecmen di les vidéos i xeddmeɣ anda je fais un effort ad awen-id-awiɣ les informations, ad d-kecmen ar dakini, ad d-kecmen kra, walaɣ la vidéo tout à l'heure, walaɣ d wid, ay tura, lexbar ma yesseqraḥ, mačči d la faute-iw, d lexbar-nni yesseqraḥen, mačči d nekkini. Donc, mačči d leqdic-iw. Donc, imi ara waliɣ ad d-xedmen dihina les j'aime, widak-nni, les j'aime s lmeqlub, d widak i s aṭas ɣef winnat, ya ḥlilu, ya ḥlilu. Bon, tura ma tkemmel akkagi, tebɣam, akken qqaren akkenni, le média unique, ad truḥem ad txedmem le média unique, parti unique, deg winnat akini, ilaq ad tedduḍ kan akken bɣan wiyiḍ, ad tedduḍ, non, nekk ur ttekkiɣ ara deg-s tinna. Donc, nettawi-d Ayen yellan akken t-nwala nekni, u yernu la revue de presse, mačči d nekkini i d-yewwin, wwiɣ-awen-id avec même une capture d'écran, winna les articles i d-yeffɣen, donc ils sont censés vérifier s'il y a un problème. Bla ccek, si la direction la JSK neɣ imahat ad tcetki, xas yeɛni d acu ara tcetki, la liberté de la presse, yiwen ad d-yawi isallen, ad ten-yawi les lecteurs, il n'y a aucun problème deg wayakini. Mais tura nekkini teɛǧeb-aɣ, d acu i bɣan les supporters de la JSK? Tura tamsalt akini, llan yixṣimen atna en justice. Nekkni nettabaɛ ar wanda tessaweḍ l'affaire. D ass-is ad tefru, d'une manière ou d'une autre. Ya terbeḥ tama-yakini, ya terbeḥ tama-yakini. Donc, wakini, ilaq imdanen ad as-ẓren, parce que tura, ticki ttemxalafen watmaten, wama tura les partenaires. Atmaten ttemxalafen, ttawḍen arma la Cour suprême, ɣef kac ḥaǧa ur msefhamen ara fell-as. C'est comme ça. D les sociétés yeḍran akkagi. Melmi kan, ẓriɣ une société txeddem di ṣṣebbaḍ, xeddmen yiwen n lxedma lɛali. Atmaten uqmen, mcaraɛen, truḥ l'affaire annect. Et umbeɛd, tebḍa-ten la justice. La justice, elle est faite pour ça. Bac yiwen, win yesɛan lḥeqq, d win ara yawin. Kul yiwen ay yerna ad yawi lḥeqq-is. Mačči, xas terbeḥ tama, ur tezmir ara ad tečč lḥeqq n tama nniḍen. La justice ad d-terr ar ubrid, ad tebḍu gar-asen bac aɣbel ur yettimɣur ara akteṛ. Ilaq imdanen ad fehmen akkagi. Tura, c'est pas une question, tura, amer d lebɣi. Amer d lebɣi, les résultats sportifs d ṣṣeḥ. Ils sont là, les résultats sportifs, nwala-ten, d lɛali-ten, et cetera. Mais ma yella nniḍen ur yelha ara, c'est un problème. Umbeɛd, amer d lebɣi, si ça fait un bon bout de temps, anwi yessawḍen ɣer wayakini? Ilaq ad xeẓren acu ɣef i ssawḍen ar waya, amer d lebɣi, ad qqimen, ad hedren, ad tefrun, umbeɛd ur beṭṭun les supporters, ur beṭṭun les dirigeants, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, kul yiwen ad ibeddel lḥeqq-is, mais ayen nniḍen akk mačči d ṣṣwab. Nekkini akken s-ttwaliɣ. Donc, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ, nniɣ-awen ad d-awiɣ, awen-id-awiɣ akkagi, llan wid d-ikkaten i les journaux, akka wen-nniɣ, ula d ifrax di lexla, ilaq ad ten-nṣegged ma cennun, c'est pas normal. Timura akk n ddunit tleḥḥu avec une presse libre. Nekkni, ata dakini, c'est un petit sujet kan, parmi tant d'autres sujets yellan, la société ɣur-neɣ, tebɣam imdanen ad susmen, susmen, kul yiwen d lḥeqq-is, il fait son travail. Donc, bɣiɣ ad t-id-awiɣ wakini, tura, anwi yesɛan lḥeqq neɣ anwi yesɛan ara lḥeqq, mačči d nekkini, nekk ur t-id-qqareɣ ara. Nekk ur t-id-qqareɣ ara anwi yesɛan lḥeqq, ma d wa neɣ d wa. Melmi tewweḍ la justice surtout, tekcem afus-is deg wayakini, une fois tenna-t-id, ad t-id-nini. Ah oui, une fois tenna-t-id, ad t-id-nini. Mais ḥadret ad tɣelṭem deg-i nekkini. Wallah, je ne cherche aucun intérêt. Je n'ai jamais cherché un intérêt ou je ne cherche aucun intérêt. Pour une simple raison. Pour une simple raison. Je suis à un âge et dans un état de santé ur zmireɣ ara akk ad ḍemɛeɣ ad ruḥeɣ ad xedmeɣ, neɣ ad xedmeɣ i wabɛaḍ, neɣ ad uqmeɣ. Je n'ai aucun intérêt, ur zmireɣ ara, men ɣir akka leqdic-agi xeddmeɣ dakini pour aider, pour communiquer, bac ad nbaddal awal d les supporters, ayen nniḍen, ça m'intéresse pas. Même si ad d-truḥ une offre alléchante akken qqaren akkenni ar wabɛaḍ, ur ttqebbleɣ ara, u teḍra-yi-d déjà, ketbeɣ-t-id di Facebook, hedreɣ-d ɣef les offres, j'ai reçu des offres, ugiɣ-tent d'une manière. Ugiɣ-tent d'une manière, ad d-iruḥ yiwen ad yini, voilà, d ay txedmeḍ aya d waya. Nniɣ-as, awi-d, awi-d, awi-d 12 melyun. Ẓriɣ-t ur yezmir ad d-yefk 30 melyun, nniɣ-as, ma d-tefkeḍ 12 melyun, ad ak-xedmeɣ. Ah, oh, bah, yenna-k bzaf, 12 melyun. Eh ben, c'est ça, hein. Nekk ur xeddmeɣ ara 2 melyun. Bon, ifhem-itt. Wayeḍ diɣen nniɣ-as 7 imelyan. Iruḥ yerwel. Parce que nwan imdanen yeshel kan akka ad trekruteḍ un jeune, yernu ccuruṭ-inu meqqrit. Bac ad sxedmeɣ yiwen, ilaq ad xedmeɣ s leɛqel-iw, ilaq melmi bɣiɣ ad reyḥeɣ, ad reyḥeɣ. Mais voilà, nekkini, je suis pas, aql-i akken qqaren fi ccnati. Ad nemsefham mliḥ, fehmut-tt mliḥ. Wid i d-isellen, llan wid i yettqadaren, ad sen-iniɣ ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, akken ma tellam, mi nekkini ttɛiceɣ fi ccnati tura, ffɣeɣ la retraite, sɛiɣ une petite retraite, tekfa-yi, sɛiɣ lqanaɛa, berka-yi, c'est tout. Tura mačči tura bduɣ ad ttazzaleɣ, ad s-iniɣ ad ḍemɛeɣ, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ i la JSK neɣ i kac ḥaǧa nniḍen, i terbaɛt akkin neɣ i terbaɛt akkin, xaṭer. À un certain moment, il y a واحد 2 années, c'est vrai, j'ai voulu m'impliquer bac ad ɛiwneɣ, j'ai voulu, hein, d'ailleurs, hedreɣ d yiwen umḍebber, sin imḍebbren, hedreɣ-asen akka, bon, ur d-fkan ara l'intérêt, bɣiɣ ad ten-ɛiwneɣ pour mettre en place leḥwayeǧ akini, même comme la télévision akini i xeddmeɣ nekkini dakini, nwiɣ ad sen-tt-xedmeɣ i la JSK. Parce que je m'y connais un petit peu, bɣiɣ ad ten-ɛiwneɣ ad t-uxmen. Ur d-fkan ara ṛṛay, lḥemdullah, thennaɣ akken i axir. Ti diɣen ad nekcem deg winna deg uɣeblan. Taki nniɣ-tt pour deux personnes, amezwaru, ad d-iniɣ ismawen-nsen. D acu, mbeɛd nutni ɣlin-d balak leḥwayeǧ deg uqerray-nsen, ur d-rran ara ddehn-nsen, ur fhimen ara d acu. Nniɣ-as ad ken-ɛiwneɣ akka, ça fait longtemps, hein, ça fait 2 ans, uqbel akk ad sɛuɣ lɛalaqa d Crif Mellal, neɣ hedreɣ avec deux responsables nniḍen ixeddmen yid-s, nniɣ-asen akk, ma tebɣam, voilà, on va collaborer ensemble, bɣiɣ, je voulais leur mettre en place ayen akkagi, un système de diffusion, akka ssneɣ nekkini. Bon, nutni nnan-d, on va voir, on va voir. Yiwen yeṭṭaxer, iruḥ. Wakini d Murad Zitouni, yewwi-t ssellima, ad s-iniɣ ṣaḥa lfaḍur-ik, ncallah atan bxir wa ɛla xir. Wayeḍ, ur d-qqareɣ ara mwac, yeɛni, ur d-qqareɣ ara aniwa, d imḍebber deg winnat. Donc, netta diɣenni, qwan balak iɣeblan aṭas, donc ur d-irra ara ddehn-is. C'est tout. Deg imir, je ne cherche rien. Mbeɛd nniɣ-as, je fais innat. Mbeɛd diminuer avec le temps tura. Ttemɣur, meqqer-is, tura meqqreɣ, ur zmireɣ ara. Tura, yiwen ad iyi-d-idemande ma tenwam ḍemɛeɣ, meḥsub ma tuli-d terbaɛt nniḍen ara yedirijen la JSK, ḍemɛeɣ ɣur-sen kra. Il n'est pas question. Ma twalam-iyi-d, atan ihi, ayen atan akka xedmeɣ akka d akini, xedmeɣ-ten i ukellex. Non, il faut que ce soit clair. Mais voilà, llan kra ḥemmlen akka ad d-ruḥen, ad ccekkaten deg imdanen, aḥlil. Aḥlil, ama d la JSK, ama d tamurt n Leqbayel, ama d tamurt n Lezzayer, tant que existin leɛbad akini, i yettṭaksin, i yessekcamen ayen at lweswas deg uqerray n yemdanen, s les réactions, s yir awal, s unnat, tant que wikini ur nḥell ara, ur tḥell ara tmurt akini, ur tḥell ara la JSK, ur ḥellun ara wiyaḍ. Tant que llan wiyaḍ akini, ilaq ad fehmen iman-nsen belli tant que ur tesɛiḍ ara une preuve contre quelqu'un, ur ilaq ara ad t'accusiḍ. Ilaq ad tesɛuḍ une preuve bac ad t'accusiḍ. Ma ur tesɛiḍ ara une preuve, d lbaṭel, d lmunker i s-qqaren nekni di ddin-nneɣ, di, amek i s-qqaren, deg wayen akk i ɣ-yeɛnan i tudert-nneɣ, i les valeurs, imi nhedder les valeurs n la JSK, c'est ça, les valeurs d tikini. Awal-iw ar da, ad wen-iniɣ, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Sliɣ ṛṛadyu n JSK ass-akini, tamezwarut, sliɣ-as i yiwen yesseḍs-iyi-d, yenna-yas urgaɣ la JSK tewwi une huitième étoile, ncallah, pourquoi pas. Sliɣ i yiwen diɣenni, yenna-yas nekkini beɛdeɣ ɣef Ǧerǧer. Yenna-yas ur ḥemmleɣ ara wakken les rois de Djurdjura, mačči les rois, yenna-yas ilaq ad d-tiniḍ les rois de Kabylie, les rois n Ǧerǧer, akkenni. Ala, mulac, les lions, les lions, hein, les lions, xaṭi, mačči les rois. Yenna-yas l'équipe la JSK, c'est pas des lions n Djurdjura, c'est les lions de Kabylie. Yenna-yas ilaq ad t-id-qqareḍ akkagi i l'animateur-nni n la radio. Yenna-yas chaque fois les lions de Djurdjura, les lions. Yenna-yas nekkini ttɛiceɣ, ur ẓriɣ ara anta tama, yenna-yas beɛdeɣ bezzaf ɣef Djurdjura, yenna-yas donc ihi, les lions n Djurdjura, yakini nekk ur ttekkiɣ ara deg-s en quelque sorte. Voilà. Llant leḥwayeǧ diɣenni qui sont amusantes, akkagi, la prochaine fois, ad tent-id-awiɣ, ad ɛasseɣ, ad waliɣ anda sliɣ kra, ad t-id-nawi. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad s-iniɣ yiwen dihna ikcem-iyi-d, twalam, ixdem-d un terme, ixdem-d un terme diɣenni, d acu ara txedmeḍ? Ɣrewt-tt, atan i ukessar-nni. Tura tblokiɣ, bien sûr. Nekkini bɣiɣ kra n leɛbad akini i d-ikecmen yid-neɣ, i d-ittruḥun bac kan ad uqmen, ad qejmen. Wikini, ad s-iniɣ, ruḥet anda ara tleɛbem tiɛquqac, mačči d dadda-twen, dadda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemyet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.